Hello guys, welcome back. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. My native village, apni khan te koina aha nisna, Sangnu village. It's one of the historical village. At the same time, Chief Ang para lead kuri kena, tai laga under te bishi bosti manu khan rule kuri na aha bosti ekta ase. Moikhan hodai koi kena aha nisna, moikhan la tradition, culture, moikhan source thaka karne, aji kote ase etu jaga te. Dunia civilized hoi kena, westernization, etu la age te kiman dur te moikhan uri kena jai lebi, khorai jaise koile road te khorai, etu koa nisna. Aji log drum laga polling ceremony dangor ekta mani ase, etu karne bosti te pongji na ase de koi kena, etu apni khan opor te koi di ase. Yate brother or sir, moi logor te, eki logor te uthi kena ase. About that very program te and five morongs moikhan ke etu bosti ke thake. Etu morong major te ekta morong pra log drum etu laga tani ase. But ketia log drum laga koi jai ase, etu laga kam te hoise koile toh bosti manu sob ekta kam karne moikhan etu kam kuri kena collaborate kuri na kam toh kuri kena aise. Same thing aji moikhan etu kuri ase ki every villagers mota khan kiman manu yate ahi ase, sob manu ahi kena aji log drum toh etu morong jaga te pongjai dibole ase koi kena apni khan opor te etu every clip nahi ja age te etu apni khan opor te koi di ase. Bishi bhag moikhan sang kotha para moikhan nichu kotha etu kotha kurile ase. Sometimes moi translate kuribo pare or Nagamese para toh moi hi major major te ahibo de koi na viewers khan la opor te etu koi di ase. Toh sir ke log pai na khushi pai ase, apni ke time olop dibole mon ase. Thank you, Tinglem. Anying ba ida. Hanpak ta ma, chi do. Nyak pening la hai le chuak peting. Ha dang do, manchong phapu. Ida Sangnu ting. Sri L Ame Chong Wang Pai, apan bu khua phang ma. Pang lo aga tai bu tum ida. Longchak Sualam Pang. Ani ida machan ali ga ngoi la wai la le, kham nu ho jang chang wai pu e. Ida kwa sa pang apan bu Sri Tingpong Deputy Wangampa. Chi khua phang ma, chi apan a wang bu phang ma. Ani ida ma kham nu dak la tai bu. Hada da li nang opang Sangnu. Lo wang no mai, pan pa chong wang. Apai le dai ke. Tala tala mong mai pu, ha dang ha nam do, che dak le, san lu kha du le, ha dang a, moi man pha. Ida pang, especially moikhan youngsters khan to kwa sa kuri na jane. To apni kwa la morong nam to ekta etu to bishi source te deep ja la moikhan hunibole pari ase. Etu opor te olop koi dile bhal ase. Ida kwa sa, Longchak Sualam Pang. Manna kwa sa pang jang pu. Longchak pang le chunyak pu, Sualam pang le chunyak pu. Hada bele pu, le ning e. Ida kwa sa pang a, Sangnu Tingthong, apan la bang pu kwa sa pang. Hada ma, Longchak pang le ning e. Ami apu pa ma long hapan do, yo pakham lungu bu tu ma. Mangai Sangnu pong wa nang belai ke. Hale ning e Longchak jia ha phao kha ma tei bu Longchak bang ang bu, Longchak lang bu ting ang, kwa sa lo wang nau mai kai. Hada la mangai hada lo wang nau mai a, zan ta kap lai ka la apai bu zu ma. Hap nu san sa pei, zan ang lang ai. Sang ka ma ta sang nam long yak bu. Hada Longchak. Ha. Yan thu hap lan bu phe tam le, chang phei zik la le. Ida ho chung e, ida ho suak e, ida ho khu e. Ma pat, ma pat la la wang pua, ta sang nu ma. Ho chung, ho suak a khan tui. Kwa sa pang ma ho chung a khan ai. Sang wang am sau tong ma. Ho khu ta ho chung ho suak le pong wan nei ma. Hala a khan. He la le, hala a zam a zang la bang pu. Ida kwa sa pang. Halen ko le Longchak pang nyak pu. Halen ko le ida kwa sa Longchak pang do. Mangai pang jing ke. Pang jing ning e, Sangnu anak ai. Kat chi kai. Ani le pa ma, ova, sikum le puai da Longchak pang do, chi ting ai, chi hui, kha le lakam hua, asung bu, ho chau ngun nui le, apu pai iti sen le bang bu. Sualam pang le beli bung hinya ke le ning e, aning ning e kari le mang hai bu zu ma, sua ku yang yang abak bu e jang kang hua aham le le, sua ta ka le bang bu, Sualam nu. Sualam nu Sangnu a zai la bang pu, hada Sualam van wang pu, ida pang thu ma wang pu, halen ko le, Sualam pang le, hada, Sualam ni pu pang le pu ka ang, Longchak, Sualam, kwa sa pang le, malam, malam, azam man pha pu, ida, Sangnu Tingthong, apan la wang la bang pu kwa sa pang le, ida, man azam tai pu che mi si le pu, ida, ching tam pu. Thank you so much. So, moikhan etia kam shuru kurina jai jabole ase. Yate para rasta ja and every place moikhan ke meaning ekta thake. Bishi bhag moikhan etu tu decoration ase naki, etu tu sightseeing karne bishi bhal ase, etu hi bhabna kuribo pari ase. But historical place mohan, especially etia youngsters khan mohan jani na thakibo karne etu cover kuri kena aji la kam te head up kuri jabo. Aru etu tu sobse mohan history aur mohan tradition preserve kura ekta program hobo karne mohan hope kura janai di ase. So let us enjoy with our program. Khamnu dakpu a, Sangnu Baptist Church nyopa yop la wang lala dakpu, ada anyi ju a, monu shamam, ami apu pa wai ta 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 sama phong la bangpu pang, monu pang, kwasa pang asai lala dang hala wai, lala anyi ngelin la wangai, haza lin ne me ju campaign nyopa yop pom kham pa hat pak la la le, anyi khange ala lin la wai. Ami jung pulai le, hozam hozang phai, khamni pum tai ke le, hupum tai ke le, chel le bazam man tai, abak po mong mai pon langang, tama culture an alak tuang la le, decoration tang dakpu, ting ami ju ya, kham tarak le pum ju tai pu, kham ma hunu le pu ju tai pu, kham ma pan ma long ma hunu chi tai, hunu khanak kem kam tai pu. Hala taning la anyi ju da, kwasa Longchak Solam pang e, eda khamnu a, pumanok, nyopa, achao lang tang la yoppu, atha eda phaima apak pu e, hala la le pan la ku ju long sa ku ju, apak pu kanchiren mo thu mo ku ju, Jisu Krista chi om le chi vai thanai, eda taning la apak pu vai thanai le mo ong pu phai, anyi khang kwasa Longchak Solam pang e, eda khamnu, lin la vai ma kedang khang ka pa ka howang ibibi ting dam ke. So guys, age te mohan introduction te koi dia nisna, yate Angba ase, Deputy Ang, padai logote time ekta di ase ki tai la side pra kind of appreciation ekta kotha kuribole thaka karne tai ke time di ase. Sangnu le pama pang lo aga te bu. Pang lo aga le pama kua Sangnu ma kwasa. Apan bu pa, tika apan bu pa. Buti buti ang. Aku e, ele mong mai ka, ele tare pang. Ani ela ma, ami apu pa me. Bang bu ho lang, hala mana lak la le, kham ju boi bu e. Ani samai bu kham. Dakha o la ayu la le, kham ma, hawa nu ma. Tale, tale, e si bu, haza, ka sam ma. Haza, haza, jang bale haza, dakha o la ayu la le, Sangnu do, ku e ting let, ku e ka le, ko le, samai la Sangnu pon lang la le, ani jua, ela, kwasa, pang, khamnu, dak la le, poma mo mai kan ma le, ani a, ela ka keu. Pheng bu, ni yang pak ting chu yop ta nai, ela, kham ma te ning e, amai bu, jem, tham dan chak pan, mik thu tham dan bu te tai le, ela kham, dak ang, ka la le, ela, ani ela wa nai le bu, mong mai ka ibibi dai tam ke. Thank you. Ya, long tan je ma, ami kwasa pang e, apu pam chan ma, monu pang phai, sam pang jing bu. Haju ma, mangai eza, ngonoi ma, kam lai ti lai la le, khanak aha mang chi mai, la nu zau bu ju ma, monu samam pang bu nau chia me, arem la le, eza tang la vai bu tingang kwasa san na me, van chai pha, la zai bu e, hale tam dang hi la mong kak la le, Sangnu Tingthong kwasa, kaku puku, tai bu ju ma, kaku huak e la long phun la la le hom kaku e bu, pu ka ang, eza hala jing bu, eza haju ma, abak bu jing ku ju a, eza long a, sikom samba nang jing an ku le, mangai ju, sikom mong a jing an ku le, zan de yang ka ning e lo wang nau mai, eza long de chi ting le hua kai, le a chau bu phai, i ti sin le, azam azang la bang pu eza kwasa long tan jim. Hoi, chalo, chalo, chalo. Hoi, chalo. Hi, hi, hi. Right now. So it will take some few minutes to reach this. Oh, cho, cho, cho. So guys, itu jaga khan to apni khan ke koi di ase. Every place clean kuri kena rakhi ase itu to. Different morung, alag alag nichu nichu morung. Yate khan rukhibole apni khan ke itu bi koi di ase. We are about to reach out to the spot right now. Lokram ko jaga te ase, just away. And jaga to so morung, eneka jaga ekta ase ki, Bosti te khoraile etu la vibes to time time te ahibo pare ase moikhan. Alag alag jaga te kot kot te birai jale bi eneka jaga to pahoribo napare. And etu Tingsangho chari kena forefathers time pra shuru kuri kena kiman manu jai kena apni khan alag alag jaga te bosti te bohi jai ase, city town te, just to reflect you guys that Kosa pan te ka kura jaga. Ira tatsang nu du yu ni de jo. Tatsang nu. Ta. Upi vai ke mong kanau ngu pu nui ting to. Ya, sang lap song ang jang bu. Ami ju bua bu. Pan lin mai hue man zai pu ting to. Ami ju. Nau cha nau sung pong le bua ham bu. Sang zai ma. Hala hanam ju ya di jom place, guys. Itu nodi naam jane dada? Tatsangnu. Tatsangnu nodi. Tatsangnu meaning to, ai khan janibo. Ya, ami, dai pelai le Longchak khuswa ka, ina jangon noi ma khan bu. Halen kule, nang ta kuju si ku ngu ma, ina ngon noi to chingai, lamang khabai bu tok to le idam chingai. Lakam hwa zak chwa kai le le le, hazang hanyak pu Tatsangnu, le Longchak akhan ka kunyak pu. Tatsangnu swa, means idam Longchak akhan bung khung ka pu swa le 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 Tatsangnu le, ngon noi kha pha pu. Chalo, thank you, thank you so much. Itu khan sob to youngsters khan, itya moikhan enjoy kore, party kore, jaga jaga te visit kore. It's a beautiful place where we can enjoy for a picnic. Program alag alag mani kena students khan bi aha dikhi ase. Nichu jaga sundor ase, Isor pra bless kura jaga ase. But still then, jan jan name puka mating manok ang bu mango noing bu puka ni jo kemechi ching batale eta tai bu. Haja tai lale, itu short short to apni khan ke importance di ase. Very dangerous place. Oh, pare. Hi, go. Sampu yang an pang e sam, la pu swa lam pang e la, pu pu sa e chang ton pang e bang pui yau. Da lau, da lau. La la yang pu wa kham nu wei. Nik zam na rap la le a pang hai. Ko sok ta nak ko na zat a mang rau cha. Nin chak ta sam han wa ta vai ham ma o. O ni cho ya le swa lam pang to vang ha cho. Vang khau pan nam zai ta ya. Vang khau pan nam zai ta ya o. Yang ko yang sia sa. Kisu to yop pai pen lai to kham mai ta. Yang lom lai le vang hai yo. Yang lom lai le vang hai yo. Nang tai, nang gao loi tai to. Ting sang da, ting pa hi tai. Mang ha, ayo le shai pha. Ayo le shai pha. Da ting sua lam pang lu e, kong zong a luat la wa a san la e o. Tho hi lam pha na wan tan la le, lam yang ma tit na tai ya. Zang ha chin nap se nu ai yue tho ma le, mai le wa ngan ko, mai le wa ngan ko. Da lao, da lao. Oh yeah. Sua lam pang nu pa hi tai. Oh yeah. Chu jia ha phao van ma. Aha. Nau sa ta pu. Zang ngai ngan le pha le. O ya, o i ya sua lam pang nu nau e le. Yam zat na huk man tuak kha le e tai ya. I ya ting sang ra ting e ngoi hei ha. Sua lam pang nu sho to ngoi hei ha le e tai ya. Hai yo ham to vang ha o. Oh yeah, oh yeah. Nang lap ham pu lang wang pa. Nang nai ham pu yu yit lok lang hom phei chu. Ayo ka phan le lang cha. Sua lam long chak pang nu ma. Ngam le ngu wang wang ha o. Ngam le ngu wang ha o. Ha, da lao, da lao. Ai, yip lia van pan mong nang zak chi mai yan ko le yo. Tun so le chu yang lo rai. Tam chat luk tham tu tam ka. Pia han ko to ti lan hoi be na to vai. Azam mong sam jian u bang ma kham nu wa. O san mai pa chak ngang chang ko tu le to. O man pa sa hi lua van mai yu run nei. Hala, halam chuak pu we kham nu wa, sua lam kham nu wa. Sai la pu mi a. Mang mai le nang da kai. Sai la pu jua tha. Sai ta mu lang ke le dam a ni dam la ko. Ta ba ko tu mo ya. Da lao, da lao. Ya ha. Lim nu tan tu ngap o tam pa lang wang tam dong ham pu la yang pu hua kham nu o. Apu hom chan ning le lai kiet lam ding pa chai ye. Sua lam pang ma ting mai khuan ta ang na ngo, khuan ta ang na ngo. Ai za kham nu a. Song pu pong wa thong ma song. Sap pu ta kan kha ma sap. Sualam pang nu ye si pu e. Ai za la yang pu hua kham nu a. Hu she tam mai, hu san tam mai rao ba le. Sualam pang nu kan nap mong tu pui rao cha. Iza tu khao wang ngam me. Saha wang cha, long kho wang cha, la ang cha, rating sang mo ngao anai o. Zia ha ma pu kam long ma pai pu hua kham nu a. Right. Media ma pu YouTube ma pai an ko le ya. Hawan nu we ngan tai ya. Anap ko chu che man zai mi pi ha le vai, mi pi ha le vai. Kwa nu long sai ba ma song pu in za pu hua kham nu pi. Nang phai yip yip, chi phai yip yip ngu yao e. Ha le ko chu mu lau nau cha e. Huing tam tang mu lau nau cha e. Da lau. A zu pa mi o van a zia zia e nang. Phai nau ba le ting nuai e le shai le ta. Phai nau tan nan song pu e. Hong kha long ma yan ti siat. Tak pu van nang yan lu mak di ma van ni. A lu pa mi phai na, a lu pa pa, o van a zia zia bo wang, li phai lom pu chu nyak khai, phai nau tu mai o kem lam khau pa na ngan, o kem lam khau pa na ngan. Lam pa, ro ki po man pa hi lam me. Kham lu a lu pong long thua boi ko le a. Ko wang cha sa tui nai mang pe a me. Sang le yak tang tam le pai hei yo. Tam le nuan hei yo. Ya ha kup nu mong ma nang moto a di pong hi pai. Hua yong lua Kevin tho a ran pai lu to. Po kham lam pe yang me. Kham lam pe yang me. Da lau, da lau. Wa pu chi ai ma pu khop to. Ho hak. Pao le kwa sa kat tong. Ha mai phu ma zak. O pu ta tai wang khao tu tai mai pu e. Ha thom ha le to pu e. Ha le to pu e o. Lam pang sa pam to. Tham cha man ting kat tong mo e le nak ngo. Kai pu vai si lo dam tam nyem pan ying le. Ha pu ha le sa hai yo. Sa lam pang sa pa ma. Ai la pu hua kham nu to. Ga ting pa hi tai em me. Lang van ka kom le nak nuai. Ho san chi mai ko le chu. San mang pan lu sem pon lang. Cha phai pa mi mai ding sa mai pan ying le. Kham na ta kak tang mong ngom ngom le ngau pha. Kham nu wa, lai yang po ha kham nu wa. Ai la lai yang po ha kham lin yang le noi. O an ni chu ta ta kan yua mong ngom le nak tai. A zu pu am a pa ka. A tu ka ning le tai yang ma le. Phai nau i bi bi nu to. Phai pen ta e ha lang yok le noi tai ke. I za lai yang pu hua pi ha sing le wa la o. Ko te chu pau bu sang na ni ho lo mu mu ele mo lo ba le. E ang bu man chu ma ti han ma zong bu ta ma le. Sa bu chu ne ma le. Ling bu chu ne ma le. Headquarter le sang na nu de ko me headquarter i la nya de. Ani Sualam pang ku tam pok pang wa aga le pu. Ting pong ho pa ya ho sa te jong pa. Tu khao ni kham lak te tong le ma. Mong mai la le. Sa nu pa le hong kom. Kwa sa i la ma. Pang ma. A so ai pa le. Ham ni na nga. Kham lak pu na ham ni nya ngai. Ani na nga. Sang pa song. Lai so ngak sang la la pan na yu pa le pa lu wa a pu am lu. Fo fa de me ta bang te pu na le. Ani ku i la hai te te. Sang wan bang ma sang kai nu sa le le sang ma chu pu. A pu me zai tal tal la. Ka tal tal la. Pu ka tal tal la. Lai so ngak sang. Yuling putung ma, kai sa putung ma, bidi siri sa putung ma. Aku ju ani kema religious to ko ying lak putan ma kema ila ho ha ma, ili la le kam nu lin la pai ro. Mai se mo mai bu e. Ata ju a e kutin jum te li kama. La yang kam nu a. Mi English ko five brothers nya po. Nau li su pa. Hala mi kam dak le. Ali la le, sa pa sa ko la jam le ani. To tam sang ke me mo la ele. Ko sa e. Za ni pam tu nya pa ma. Sa ya ba sai bo. Ila one by one ha ba le. Wa sam ku ni e ko. Ma ma cha tu san ta. Hanam abe bo ka ta la. Ila. Hu yung pa ka ele le. Mong wei kam. Kam dak pu tam. Kam dak ni chi ka na chi ani. Force la. Ku tin tu do. Kam a pai tam do mong wei ka ele. Thank you. Yes. Chalo. Zong ma bego me. Cho. Zong ma bego. I'm disturbing you. No, no, no. Mai kam palang nong nu sa, sem tun palang pang man lam. Semam cha tak mai am cha kam pa pa to, phi dong pang ching chang an dai, phi dong pang ching chang an dai. Ai ya, pu hua kham nu wa. Sua lam pang e apu atong tong tho mana bang. Pong ki wa lang mu lang yan kham bang na ton. Long tuk yan ham ma tham hai. Tong pa yak bam ba ban sang loi nak pa. Sang loi nak pa. Za kwa sa ya ha ling nu mong ma pu. Iza la yang jo kham ma. Opa oma pam se le. Iza Solam pang nu ma wai ya. Pang nu ma wai ya. Kha khai lom le wang hai le, ya le, ya le, e an phan le o. Iza ting sang da ting pam to. Kan mai mong ma phu sui nam hoi kha khai lom le wan hai le. Ya le, ya le, e pu wa. Ani han to ting to a pai le. Phu sui nam hoi la e hai. Ama zang a ba u song zang. Hum lam ko cha ni pu sua lam kham nu e. Phia lat nya pat a vai puk ri ta le le. Vai puk ri ta le le. Da lau, da lau. Mi a pu ham chan pung man nang. Nuk khai na wang via nam ma pit cha ki ko ma tham le ta. Sang kai ta zai la yang pu wa kham nu van nai ma. Nu phai chi zai pa to cha tun pu hua vai. Sao van nuak nu le pong e. U ma jak u zu ma sha ngang lak ke zai tai ya yang ngan pang nu e. Ra lau, ra lau. Sang to pa ti nu si nang nu le pu ta ting cha. Ha za wa nu ma le yo. Thua lam pang nu kong to tham sia ka tong kwa sa ha van tam le ta. Ha sa a ling ngam le ta. Kong to pa kai ngam ta sa. E le ngam man ku pu bai. Ting thak ai pa, ting thong u zui khui ye chu. Tu khau lik mei huak sa tu. Kan na za le pu ka zai. Kan na sha nang ki ye yat. I bi bi nu so lam pang. Yang nya nying le yi ma sai. Tan u nying le hu zien ta ma dong tai te. Pang nu a, u kom so lam pang nu a. Da lau. Pu zam a lak tho ram lai tuan phai ma le. Ting pong tu tai. Thuam vang van pan la le a. I za lai yang kham nu dak. Ha zang tai yok. Zua van man chong dak nying pi. Vang ha le sai pe yau we. Kan mai mong ma ma pai pu to mong mai ke. Hat to mong mai ke. Ise te pu YouTuber share tinglem, ilai phan pak khomei pha dam ding howang pa nang nama jong pha ke. Ani le pa ma. Kom tham. Kom chak, kom nong tuk. Kom aka akhu tuk kang man chang. Kom chak, kom nong tuk kha, rak pu ka ke. Hale kham nu la pu. Ha dang to, man jong pha pu. Sang nu e. Howang ni, mu nu kwa sa ni. Dang kha pu. Sang nu e ni, ani ma ni, ani le. Honeng ani sang ma pa ka pu. Le le sang nu e le lin le. Pha le tam pu. Longchak so lam pang ma da nei. Kham ma sang kham yau. Le sang e le van le. Hat pak pha le chok pu ting ju sang nu. Sang ma ngam pa el ami chong wang e. A zui pu sang du ju man chong pha ke. Longchak so lam pang pang man ma. YouTuber se du ju ha le man chong pha pu ju. Zai tam dia. Eve ko ka.